Songon hata ni na matua ma dohonon nami. Pinantikhon hujur ma topi ni tapian. Tu dia pe hamu angka raja ni amangboru nami mangalangka, sai tusi ma dapot parsaulian. Sahat di solu sahat tu bontean, sai sahat ma pasahaton nami ma ulos on di bagasan partingkian on di las ni rohanta. Asa sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Amang pande nami. Gabe. Nang pasahaton nami ma parbue ni tangiang nami, baen damang ma gondang na hombar tusi. Di bagasan hahipason hita dohot di bagasan las ni roha. Di hamu angka bere nami, nang angka lae nami, dison ro hami, boru ni hulahula nami, hulahulanta, mamboan ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Pinta nami ma on tu Amanta na martua Debata. Ganjang ma barita gabe, ganjang barita las ni roha. Torop rambuna, torop ma nang pinompar di hamuna angka lae nami dohot iboto nami. Hata ni na matua i do na naeng dohonon nami di hamu angka lae dohot ibotongku. Asa pinantik hujur di topi ni tapian. Tu dia pe antong hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Di angka pahompu pinomparmuna, dohonon nami ma hata ni na matua. Asa dangka ni bulu godang, tanggo ma antong dibetenhon. Simbur magodang ma angka dakdanak na metmet sahat tu na magodang, sitongka panahit-nahiton. Asa sahat ma solu, sahat tu bontean. Hupasahat hami ma ulos di partingkian on tu hamuna. Sahat ma antong hita leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Amang pande nami, baen damang hombar tusi. Mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi ma di hita di na marhulahula boru. Tangkas jala tarida do di bagasan sadari on. Uli jala denggan ulaonta di bagasan las ni roha dohot holong na sian Amanta na martua Debata. Ala ni angka na niula ni angka raja ni amangborungkon do. Laos dison ma hami martangiang tu Amanta na martua Debata, di horong ni hulahulamuna angka raja ni amangboru. Disahaphon Debata ma angka na sininta ni rohamuna tu joloan ni ari on. Asa siganjang umur hamuna jala sitorop pinompar. Jala on ma pangidoannami, molo di angka na hurang na lobi di angka ulaon i, pos rohanami angka amangboru. Mangkorhon na uli na denggan do tu joloan ni ari on. Marhite i ma angka raja ni amangboru na burju, dison hami hulahulamuna mamboan ulos na ganjang sitorop rambu. Sisada tangiang hita tutu tu Tuhanta pardenggan basa i, asa siganjang umur ma hamu saluhutna jala sitorop pinompar. Udur ma hamu angka amangborungku leleng mangolu, sahat tu na saur matua, sonang sora mahua. Amang parmusiknami, na pasahatonnami ma parbue ni holongnami, las ni rohanami, tu raja ni amangborunami, baen na hombar tusi.